Fel ti'n gweld, mae criw Parade Dewi Sant Pwllheli, da ni wedi cael wythnos lawn o weithgareddau. Erbyn heddiw, mae gennym ni o'r ymdaith ei hun, lle. Da ni'n mynd trwy ganol Pwllheli. O gyda ni gystadleuaeth Creu Baned Cymreictod ar y thema Llun ag Ifionwyd 2016 gan gofio fod Ysgol Botwnog yn 400 leni. Hefyd oedd y ddau bapur bro lleol, y Llanw a'r Ffynnon yn 40 a hefyd mae Gwylwyr Dant yn dod i Pwllheli ddiwedd y flwyddyn. Felly yna lot o sgôp. Da ni yma heddiw ar ran papur bro Llanw Llŷn, papur bro Penrhyn Llŷn felly. Da ni'n dathlu pen-blwydd yn 20 oed leni a mae o'n fendigedig bod ar ran o ddigwyddiad fel hyn sydd yn dod nerth i nerth bob blwyddyn. Mae yna rai canodd yma, da ni'n mae'n tŷ yma i gyd a da ni jyst yn cyfrannu fel papur bro y Penrhyn Cymraeg a mae o'n bwysau bod yma. Da ni yma i ddathlu 400 mlwyddiant Ysgol Botwnog a mae'n braf bod ni gyd yn cadadlu dydd Gwyl Dewi yn gilydd. Da ni wedi dod fyny efo syniadau gwahanol o beth sy'n gwmpas ni a di roed un banner fawr yn disgrifio bob dim. Eglwyd hapus Ysgol Botwnog! Dwi'n gwybod pam dwi yma, newydd symud mewn ydw i, ond mae'n anrydedd i fod yma. O, sori. Wel, dwi jyst yn teimlo'n hapus iawn. Mae'r band yma, mae'r plant i gyd yma, mae hen bobl fel fi yma. Mae'n ddwrnod ffantastig. Oedd gen i bod yn beth da bod ni'n ymfalchio yn ein Cymreictod. I'r gad. Wel, cefnogi y gerddad Dewi Sant wrth gwrs a dangos beth da ni'n neud efo ieuenctid Pwllheli ar Cylch, clwb hwylio ieuenctid Pwllheli ar Cylch sydd wedi bod yn rhedeg ers dros 2 flynedd ar 20 efo rwan. A mae'n braf cael dangos bod ni yn gwneud pethau a dangos cwch fel yma i'r cyhoedd i gyd. Da ni wedi bod yn canu efo Gwilym Bowen Rhys. Dwi ddim, dwi wedi bod yn, dwi wedi bod yn gwrando ar canu ac cerdded efo'r parade a felly. Dwi'n licio cerdded i fantio ni am bod yn Gwyl Dewi a bywyd rhyddr i aros yn tŷ rwnd yr il. Hogyn lleol ydw i ac yn ymddiddori mewn hen tractora. Ar yr olwg dwi wedi weld ohoni bod y llwyddiant yn siaw. A felly, swn i'n dweud bod y holl beth ar gynnu i cael dangos bod ni'n rhywbeth ac yn iach ac Gymru Cymraeg. O rwy'n garu dydd, yr eneth ar lan y môr. Mae'n braf gweld pobl lleol yn neud yr effort o neud rhywbeth Gymraeg. A mae yna un ddynas wedi gwisgo mewn ffrog gwisg efo Cenni Pedr dros i gyd, mae hwnna'n wych ofnadwy. Ryw bach yda ni yn gwirfoddoli wrth gwrs a carfod rhyw unwaith i mis drwy'r dia. Dwi'n gwybod yn bwysig iawn bod ni'n chwifio ein banner. Dwi'n codi'n bora ac yn meddwl pa frwydr sy'n ma hiddiw. Ond da ni'n gorfod pwyni am yr iaith. Bob un diwrnod, mae yna rhywbeth yn codi. Dwi'n meddwl bod o'n jyst yn ddathliad o Gymreictod a balchder a mae'n gyfle jyst i godi hyder bobl. Mae'n mynd i gymryd blynyddoedd i ni ddatblygu fo. Wel, hyd yn oed, mae'n mynd i ddod yn wyl gyhoeddus. Does na ddim amheuaeth am hynna. Felly, mae'n wych.